חג שמח, יא לה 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 לה, שירו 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 חג שמח, יא לה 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 לה, חג שמח, חג שמח, היידה גדאי גדאי, אוי חג שמח, חג שמח, יא לה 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 לה, שירו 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 חג שמח, יא לה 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 לה, שירו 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 חג שמח, יא לה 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 לה, היי היי היי. שירו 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 חג שמח, לה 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 לה, שירו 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 חג שמח, לה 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 לה, חג שמח, חג שמח, יא לה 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 גדאי די, אוי חג שמח, חג שמח, אוי גדאי גדאי, שירו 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 חג שמח, יא לה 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 לה, שירו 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 חג שמח, יא לה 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 יא לה לה. סוכה בוערת וירוקה, על כן היא עסוקה היום, ואיזו סתם סוכה בוערת וירוקה, שלומית בונה סוכה שלום. לא תשכח לשים לולב החדשים, ענף של ערבה יבוא רימון בתוך חלב, וכל פירות הסתיו עם ריח בוסתני תחור. שלומית בונה סוכה בוערת וירוקה, על כן היא עסוקה היום, אין
זו סתם סוכה מוארת וירוקה, שלומית בונה סוכת שלום. היא לא תשכח לשים לולב הדסים, ענף של ערבה ירוק, רימון בתוך עלה וכל פירות הסתיו, עם ריח בוסתני רחוק. שלומית בונה סוכה מוארת וירוקה, על כן היא עסוקה היום, ואין זו סתם סוכה מוארת וירוקה, שלומית בונה סוכה שלום. היא לא תשכח לשים לולב הדסים, ענף של ערבה ירוק, רימון בתוך עלה וכל פירות הסתיו, עם ריח בוסתני רחוק. שלומית בונה סוכה מוארת וירוקה, על כן היא עסוקה היום, ואין זו סתם סוכה מוארת וירוקה, שלומית בונה סוכה שלום. היא לא תשכח לשים לולב הדסים, ענף של ערבה ירוק, רימון בתוך עלה וכל פירות הסתיו, עם ריח בוסתני ירוק. Okay. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Let's try that again. Shabbat Shalom. Oh, so good to see so many kids here for Sukkot. It's great. If I could get your attention just for a little bit. If you have one of these, it's called a Siddur. Siddur is from the Seder. We don't have a Seder for Sukkot. We have one for Passover, the other festival. But this is the Siddur, which means it's the order. It's the order of the service. So, if
If you have a Siddur, please open it, if you're able, to page 12. If you don't have one, I think they're over there in the back. We begin Shabbat together every week with these words, Lechuna ranana l'Adonai. Come sing to God with your hands, with your feet, with your whole body, but most importantly, with your soul. You don't have to know a word of Hebrew to pray in a synagogue. Just sing with your soul. Page 12. Sing a new song. 13. Sing a new song. Shirul Adonai, Shir Chadash, Shirul Adonai, Kol Haaretz. Shirul Adonai, Baruch Shemo, Basu miyom leyom, Yeshuato, Sapru b'goyim kevodo, Bechol ha'amim niflotav, Ki Adonai. Adonai Mahalat Gelaret Ismehu
ישמחו עם רבים, אדוני מלך תגל הארץ, ישמחו עם רבים, אדוני מלך תגל הארץ, ישמחו עם רבים. Be happy. Adonai malach tagel haaretz, yismechu im rabim. Everybody be happy. Yalai la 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 la. Yismechu. Yalai la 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 la. Yalai la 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 la. Yalai la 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 la. The sound of a violin. Do you hear a violin? You hear that? The sound of the kinor. That's the word for violin. Page 16. Zamru l'Adonai b'kinor. We sing to God with a violin. Zamru l'Adonai b'kinor, b'kinor, v'koz yimra. Zamru l'Adonai b'kinor, b'kinor. Zamru l'Adonai b'kinor, b'kinor, v'kol zimra. Zamru l'Adonai b'kinor, b'kinor. Last time. Zamru l'Adonai b'kinor, b'kinor, v'kol zimra. Zamru l'Adonai b'kinor, b'kinor, v'kol zimra.
Page 17. Romemu, one word. That's all you need to know. Try with me. Romemu. Once more. Romemu. There you go. That's all you need to do. Rinse and repeat. Romemu, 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 Adonai, Eloheinu. Romemu, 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 Adonai, Eloheinu. V'kishtachavu l'Adon Kadosh hu Adonai Eloheinu v'kishtachavu l'Har Kodsho ki Kadosh Adonai Eloheinu. Everyone! Romemu, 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 Adonai, Eloheinu. Romemu, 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 Adonai, Eloheinu. 18. The voice of God. What do you think the voice of God sounds like? I think it sounds like all of us singing together. I think that's the voice of God. So sing together. Kol Adonai. It's on the water. It's in nature. It's in the heavens. It's on earth. It's in us. Release that voice. The voice of God. Kol Adonai. Kol Adonai al hamayim el hakavod irim. Kol Adonai al hamayim el hakavod irim. Adonai al mayim rabbim. Adonai al mayim rabbim. Adonai al mayim rabbim. Adonai al mayim rabbim. Kol Adonai al hamayim el hakavod irim. Everyone. Kol Adonai al hamayim el hakavod irim. Adonai al mayim rabbim. Adonai al mayim rabbim. Adonai al mayim rabbim. Adonai al mayim rabbim. Kol Adonai al hamayim el hakavod irim. Kol Adonai al hamayim el hakavod irim. Adonai al mayim rabbim. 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 Adonai al mayim. On the waters. Kol Adonai al hamayim el hakavod irim. Kol Adonai al hamayim el hakavod irim. Adonai al mayim rabbim. Adonai al mayim rabbim. Adonai al mayim rabbim. Adonai al mayim rabbim.
Ya la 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 ya la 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 ya la ya la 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 ya la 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 ya la ya la la ya la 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 ya la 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 20 Lechadodi Dikrat Kala Enei Aishama Shama Nekabela. Number 1 Shamur Vizahu Bediburecha Ishmiyanu Ela meyuchad Adonai echad U'shemo echad L'Shem U'tiferet veritila Lecha Adoni Likrat Gala U'penei Shama Shama Lekabela Likrat Shama Lechuvenel Hakimekor Averacha Merosh Mikedem Lesucha Sof Maaseh v'machshava Tehila Lecha Dodi Likrat Kala U'penei Yoshal Baba Shabbat Ekabela Likrat Shabbat Lechuvenel Hakimekor Averacha Merosh Mikedem Lesucha Sot Maaseh v'machshava Tehila Lecha Dodi Likrat Kala Oy Oy Penei Oy Shabbat Shabbat Nekabela Itanari Meya Pargumi Livshi Bigdei Partekami al yad ben Yishai Beit halak mi korba el nafshi Ge'al alecha golgi Likrat ala Penei Yishai Maman Shabbat nekabela Hitoreri Hitoreri Himaore Chomiori Shir Daberi Kevod Adonai Halayik Nigla Lecha Dodi Likrat Kala Yaibe Yasham Baba Shaba Nekabela Yalai la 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 yalai la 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 yai la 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 yai la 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 yai la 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 yalai la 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 yalai la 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 Calmi, ma ti sto capio, ma te mi, ma che Gesù, anie ami, venim ne tahir, altilale, adori, likara, kala, bene shabat, ne kabla, me ayulim shisa, shosai, רחקו כל מבלייך, כסיס עלייך, אלוהייך, אינסוס קטן על כללך, אדורי, דקנת כלה פני שמה, נקלה, ימין ושמאל, תפרוצי ואת אדוני, תעריצי על יריש, בין
parti verismecha venagilale kadodi nikarakala bene Shabbat Shalom, ateret bala, gam besimcha tzorla, tov emuneh, am segula, boi hala. Shabbat Shalom. Let's do it one more time. Shabbat Shalom. Say hello to your neighbors, near and far. You can wave, you can hug, you can do whatever you feel comfortable with. Everyone online, we're giving you a big hug too. All right. We're on page 22. Let's be thankful and grateful for this time together. Sacred time we have together. Tov lehodot. It's good to give thanks. Mizmor shir leyom haShabbat. Tov lehodot l'Adonai ulezamer l'shimcha elyon. Tov lehodot l'Adonai ulezamer l'shimcha elyon. Lehagir b'boker בבוקר חסדך ואמונתך בלילות לילות. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון. להסור ולנבל, להיגיון בכינור, כי שימחתני אדוני מפועליך, במעשה ידיך הרנן. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון. מה גדול מעשיך היה, מאוד עמקו
Deep breath. How great. Magadlu. Magadlu Mahasekaya Mehoram Kumashivotecha Tzadik Atamari Ifra Erez Balbanon Yisket Shetuli Bevet Adonai Bechatzrot Eloheinu Yafriku Od Yenuvun Cheseva Teshenim Rananim Yiyu Lechakid Yashar Adonai Suri, Suri Velo Avlata Lo Od Yenuvun. Od Yenuvun Veseva Desherim Rananim Yiyu Lechakid Yashar Adonai Suri, Suri Bevo Havlata Torah portion for this Shabbat, Shabbat of Sukkot, describes the aftermath of the golden calf incident. You remember that? Moses was delayed from coming down from the mountain and to receiving the law and the Ten Commandments, and the people, panicked and afraid, built this golden idol. This is your God, O Israel, who brought you out of the land of Egypt, they declared. One classic Jewish comment tracks all of the future ills of the Jewish people to this one incident, this one great apostasy committed by the people with the support of Aaron, Moses' brother, and the high priest, no less. When Moses came down the mountain and saw the disloyalty and the apostasy the people committed in his absence, the biblical text says, Vayichar af Moshe, and Moses, literally, Moses' nostrils flared. He was livid with rage. Vayishlach mi'ado et haluchot, vayishbor otam mitachar lahar. And Moses threw down the tablets out of his hands and shattered them under the mountain. The passage read on Sukkot describes the final pardoning of the Israelites for this, the worst of sins. V'salachta la'avonenu u'lechatotenu. Forgive and pardon our transgressions, Moses pleads. And traditionally, the first day of Sukkot was the day that the Israelites were finally and fully pardoned, and God restored the clouds of glory, ananei kavod, covering and sheltering the Israelites like a sukkah. You get it? The clouds of glory covered the Israelites like a sukkah, and for this reason, this section of the Torah was chosen as the parsha for the Shabbat of Sukkot. Now, Moses alone saved the Israelites according to the biblical description. God wanted to destroy them. God swore, Hanicha li ve'ochlam, leave me be, Moses. Ve'ochlam, literally, I will swallow them up, I will consume them and devour them. There are times in a nation's history when you can get by with mediocre leaders.
We know this from American history as well. We have had some truly average leaders in the history of this country who exercised piddling leadership. They may have done some damage to the country, but their poor performance did not cause such enormous harm as to irrevocably change our history. But there are other periods when the leader in place at the time of national crisis seems indispensable to us. I often think whenever I read some book about Lincoln, and they're still coming out, every year there's still books about Lincoln coming out, I often think, what would American history have looked like had Abraham Lincoln not been the leader in that period of American history? I often think about what would British or world history have looked like had Churchill not been the prime minister in those critical years. Now, since we're in the midst of an election cycle this year, and still in the throes of a political crisis that casts a long and dark shadow over the future of our country, and let's be honest, some of these candidates running for office this cycle are truly appalling. It's useful to study the lessons of the Torah with regard to political leadership. What does Jewish wisdom offer us during these troubled times? Rabbinic sages debated Moses' act of hurling the tablets to the ground and shattering them into many pieces. Who gave Moses authority to destroy God's own tablets? The sages asked. God didn't direct Moses to do that. We don't read any specific instruction by God to hurl the tablets to the ground. Moses seems like he did it on his own. And the rabbis detected a hint of annoyance on God's part in the following verse. Vayomer Adonai el Moshe. And God said to Moses, carve 2 tablets of stone like the first ones, and I, God, will write on these tablets the words that were on the first set, Asher Shavarta, that you, Moses, destroyed. Asher Shavarta, you, Moses, broke those tablets, you shattered them. I, God, according to the sages, read into this verse, I, God, didn't ask you to do that, you did that on your own. That's why the text says, Asher Shavarta, that you broke. And thus the sages interpret the additional 40 days that Moses spent on Mount Sinai carving the second set of tablets as a form of punishment. The Midrash imagines God saying to Moses, Moses, you vented your wrath on the tablets of the covenant. Do you want me to vent my wrath? If I vent my wrath, the rabbis perceive God as saying, the world can't even last for an hour. Moses replied, what can I do? And God answered, you'll have to do it all over again. 40 days and 40 nights as a kind of sanction, a punishment, a fine for shattering the tablets at your own initiative. So why did Moses break the tablets in the first place? Simply because blind rage got the better of him? Or was there something else going on? One rabbinic interpretation explains that Moses reasoned that the law, the Torah, was kind of like a marriage contract. It was like a ketubah between God and the Jewish people, between Israel, the bride, and God. And the Israelites broke the marriage contract and strayed, according to the rabbis, even before the marriage was consummated. So Moses concluded, unless I break the tablets, Israel will come to harm. So I will break them before they see what's actually in there, before they know the laws that they have just broken. That way they cannot be punished for breaking laws that they haven't yet been exposed to. The rabbis write, when Moses realized that there was no future hope for Israel, he linked his own fate with theirs. And he broke the tablets, saying to God, the people have sinned, but now I too have sinned. If you will forgive me,
then you must forgive them as well. What a magnificent commentary on leadership. Moses cared first and foremost about the people. Moses cared first and foremost about their well-being. He knew how disloyal they could be, but he refused to abandon them. He placed the burdens of their transgressions on his shoulder. It wasn't about ego for him. It wasn't about the adulation of leadership. In fact, God offered him to become the father of a new nation. Moses rejected that offer. It wasn't about getting ahead for him. It wasn't about exploiting the public trust for personal gain. He never cashed in on a Hollywood movie. He never went around lecturing at $250,000 a pop. Not that there's anything wrong with that. He did write a very well-received book, a bestseller, that's still selling well. But you know, God really wrote it, and Moses was simply the scribe. Public leadership was about the good of the people. And if the good of the people often comes at the expense of your personal well-being as a leader, so be it. Forgive their sins, God, or blot me out from the book that you have written, Moses demands. And Moses consistently argues with God in defending the Israelites. When Pharaoh worsened the conditions of the Hebrew slaves, Moses demanded, "Why do you mistreat your people? And why did you send me here in the first place?" Moses took responsibility for the people who he led. Wouldn't you say that this is an important lesson for modern political leaders to absorb? Public leadership is about taking responsibility for others, not shirking responsibility. It's about owning up to your own personal mistakes. But not only that, it's about calling out your followers' mistakes, what we might call today your own political base. In the final analysis, public leadership is about values. Every election, in the end, is about the personal makeup of the candidate and the nation's ideals. It's about loyalty. Loyalty to principles, loyalty to values, and personal loyalty. Your own ambition is secondary. There's nothing wrong and everything right about personal ambition, even in public life. But it can't come at the expense of your duty to the people, who vested their trust in you and need you, especially during times of crisis. For this reason, Moses is described as ne'eman, a word normally associated with faith, emunah, but it means more than that. Moses was faithful, loyalty, accountability, reputability, reliability, integrity. You are prepared to pay a personal and political price for standing up for me, for us, for what is right. Now, if this is not your makeup, and most of us are not this way, fine. Do something else with your life, but don't go into public leadership. Many, perhaps most candidates for political office are highly intelligent. Some have a real genius for politics. They are master communicators. They are brilliant in convincing people, first, that they really are for them, and second, that our well-being is all they care about when they rise in the morning and when they retire at night. When you go out to vote next month, look beyond the superficialities of modern political campaigns and even beyond the policies you support.
Look into the souls of the candidates. Will they be there for you? Will they be there for us when we truly need them? Now, we may luck out. We may elect awful people who in the end may not end up doing that much damage because the true test of leadership will never come. But you want to take that chance? Shabbat Shalom. We turn to page 146 for the Baruch Hu, and we rise. Baruch hu et Adonai hamevorach. Baruch Adonai hamevorach leolam vaed. Baruch Adonai hamevorach leolam vaed. 148. Love, Ahava. אהבת עולם בית ישראל עמך אהבת תורה ומצוות חוקים ומשפטים אותנו למדת על כן אדוני אלוהינו ושוכבנו ובקומנו נשיח בחוקיך ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד לעולם ועד אהבת עולם בית ישראל עמך אהבת תורה ומצוות חוקים ומשפטים אותנו למדת על כן אדוני אלוהינו ושוכבנו ובקומנו נשיח בחוקיך ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד לעולם ועד כי הם חיינו ואורך ימינו ובהם נהגה יומם ולילה ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמי ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך
ושיננתם לבניך, ודיברת בם, בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם, אמן. אמת. אמת אמונה כזאת, וקיים עלינו, כי הוא אדוני אלוהינו. 151. אמת ואמונה כל זאת, וקיים עלינו, כי הוא אדוני אלוהינו, ועם זולתו אנחנו ישראל עמו, עבודנו ביד מלאכים, בגואלנו מכף כל העריצים. אמת ואמונה כזאת, וקיים עלינו, כי הוא אדוני אלוהינו. אמת ואמונה כזאת, וקיים עלינו, כי הוא אדוני אלוהינו. ועם גדולתו רק נפשי ישראל עמו, עבודנו ביד מלאכים, בגואלנו מכף כל העריצים. אמת ואמונה כל זאת, ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ומרים ובני ישראל, לכנו שירה בשמחה רבה, יאמרו כולם. יאי לה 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 יאי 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 לה לה יאי לה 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 יאי לה לה יאי לה יאי לה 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 מי כמוך בנים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות עושה פלא, מלכותך ראו בניך, וכעיין במשה ומרים, זני הרו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. מי כמוך בארי, אדוני, מי כמוך נדר בקודש, מי כמוך בארי, אדוני, מי כמוך נדר בקודש, תורתנו עושה פלא,
לפני משה ומרים, מלכות נא רבו בניך בוקיה, לפני משה ומרים זרי, ענו ואמרו, אדוני ימלוך, אדוני ימלוך לעולם אין. זרי, ענו ואמרו, אדוני ימלוך, אדוני ימלוך לעולם אין. ונאמר כי אמר אדוני אל יעקב, וגאלו ירחק ממנו, ברוך אתה אדוני גאל ישראל. ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום, שלום עלינו ועל כל עמו ישראל. והירושלים והכל עמו, והירושלים שלום, והירושלים והכל עמו, והירושלים שלום. ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום, שלום עלינו ועל כל עמו ישראל. שלום עלינו ועל כל עמו ישראל. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות, את השבת לתורתם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל הולכים לעולם. ביני ובין בני ישראל הולכים
אשת ימי עשה אדוני את השמיים והארץ ביום השביעי שבה וינפש ביני ובין בני ישראל הולכי לעולם ביני ובין בני ישראל הולכי לעולם ושמרו בני ישראל את אדוני שפתי תפתח אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תחילתך ופי יגיד יגיד יקילתך אדוני שפתי תפתח אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תחילתך ופי יגיד תחילתך ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב אלוהי שרה אלוהי רבקה אלוהי רחל ואלוהי לאה האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון גומר חסדים טובים וקונה הכל וזוכר חסדי אבות ואימהות ומביא גאולה לבני בניהם למען שמו באהבה מלך עוזר ומושיע ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם ועזרת שרה אתה גיבור לעולם אדוני מחיה מתים אתה רב להושיע מוריד אתה מכלכל חיים בחסד מחיה מתים ברחמים רבים סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים ומקיים אמונתו לשניה אהבה מי כמוך בגבורות ומינו מרח מלך מביט ומחיה ומצמיח ישוע ונאמן אתה להחיות הכל ברוך אתה אדוני מחיה הכל אתה קדוש ושמך קדוש
וקדושים בכל יום יעללו חסרה. ברוך אתה אדוני האל הקדוש. We now offer a prayer for healing. Mishaberach avotenu v'imotenu Avraham, Yitzchak v'Yaakov, Sarah, Rivka, Rachel v'Leah, Hu Yivarech et HaCholim, Paul Osofsky, Chana Leah, Eliana bat Chava Drezel v'Yonatan, Mordechai Baruch ben Zipporah Fagel, Rhoda Finkelstein, Shmuel ben Devora, Mindy Belkin, Seth Corwin, Mark Galen, Linda Gross, Edward Merdinger, David Albert Pierce, Gail Turner, Michael Wolf, Boris Zindels. And if there are people for whom you are praying for healing and you'd like to share their names out loud or in your hearts or on the chat, please do so now. May the Blessed Holy One be filled with compassion for their health to be restored and their strength to be revived. And let us say, Amen. Amen. We turn to page 282 for the Aleinu, and we rise. Aleinu לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שעונות השמיים ויוצר הארץ, ומות ויקרו בשמיים ממעל, ושכינתו זו בגובה מרמים, ואלוהינו אמת מלכנו, אפס זולתו נגעתו בתורתו, ידעת היום בהשם אותה, אלבבך אדוני הוא האלוהים, בשמיים ממעל, מעל הארץ, מתחת אין עוד ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. Our thoughts now turn to those who have departed from this earth.
As we remember them, we meditate on the meaning of love and loss, of life and death. We extend our sympathies to those who have lost loved ones in recent weeks: Barbara Feldman, Leslie A. Rifkin. And we remember the following yard sites of years past: Rosemary Barrett, Barbara Chalky, Samuel Davidson, Marilyn Wolfe Fisher, Arthur M. Florman, Ann Goldstein, Samuel Goodman, Juliet Gotthelf, Leon Harris, Robbie Herskowitz, Daniel Hirsch, Richard Jones, Howard Kersner, Ludwig Langfelder, Lee Morris, Solly Shiner, Irving Sissenwine, Annie B. Sorolovich, Frida Sturtz, Bernard Toppel, Leonard Weller. And if you are saying Kaddish for someone and you'd like to share their names out loud or in your hearts or on the chat, please do so now. We turn to page 294 for the Mourner's Kaddish and rise as we are able. Yit gadal v'yit gadash shemei rabbah, be'alma divrach yirutei v'yamlich malchutei, b'chayechon u'v'yomechon u'v'chayei dechol beit Yisrael, ba'agala u'vizman kari v'imru amen. Amen. Yehei shemei rabbah mevarach le'olam l'amei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitba'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yithadar v'yitalev v'yithalal shemei dekudesha barichu le'ela min kol v'yirchata v'shirata tushbechata v'nechamata da'amiran be'alma v'imru amen. Amen. Yehei shlama rabba min shemaya v'chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. Amen. Oseh shalom b'mromav Hu ya'aseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. Amen. May the one who creates harmony on high bring peace to us and to all Israel, to which we say, Amen. Oseh shalom imromav hu ya'aseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael v'himeru amen. we close our service with the words of blessing. Yevarechecha Adonai v'yishmerecha. Keni hiratzon. May God bless you and may God protect you. Ya'er Adonai panav elecha v'chuneka. Keni hiratzon. May God's face shine upon you and may God be gracious to you. Yisa Adonai panav elecha v'yasem lecha shalom. Keni May you hiratzon. feel God's presence with you always and may God give you peace. Amen. Amen. Page 360. 360 degrees. We turn a circle every year. We come to this point, we turn again. Our Torah turns. We'll turn it Sunday night. Don't forget we have services 6 o'clock. Be dancing in the streets. Join us. To everything, turn. There is a season, turn. And a time to every purpose under heaven. A time to be born, a time to die, a time to plant, a time to reap, a time to kill, a time to heal, a time to laugh, a time to weep. Everyone, to everything, turn. There is a season.
time for every purpose under heaven. Time to build up. A time to build up, a time to break down, a time to dance, a time to mourn, a time to cast away stones, a time to gather stones together. Turn to everything, turn, turn, turn. There is a season, turn, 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 and a time to every purpose under heaven. Time of love. A time of love, a time of hate, a time of war, a time of peace, a time you may embrace, a time to refrain from embracing. To everything, turn, turn, turn. There is a season, turn, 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 and a time to every purpose under heaven. Time to gain. A time to gain, a time to lose, a time to rend, a time to sow, a time for love, a time for hate, a time for peace. I swear it's not too late. To everything, turn, turn, turn. There is a season, turn, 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 and a time to every purpose under heaven. To everything. To everything, turn, turn, turn. There is a season, turn, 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 and a time to every purpose under heaven. וירא ויבוקר יום השישי, ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויכל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי, ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. צברי חבריי ורבותיי, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו, בשבת קודשו באהבה וברצון הנחילנו, זיכרון למעשה וראשית. כי הוא יום תחילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים. כי בנו בחרת, ואותנו קידשת מכל העמים, בשבת קודשך באהבה וברצון הנחתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. אמן. שבת שלום.
ושמחת בחגיך.